Bri bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ƀing hăng dua ayŏng adơi gơmơi hrơi anai mơnit mông anai, jing hrơi tơjuh, gơmơi hmâo bưp, nao rai ayŏng adơi gơmơi. Kiăng ră glaĭ, ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dega ta dŏ pơ Mi, lĕ wơ̆t dŏ pơ Thái, wơ̆t ƀing tơpul Yuan dŏ ngă mơneč anai. Yua anŭn tui ih ƀuh ră anai lĕ hiư̆m pă lĕ Yuan ñu kiăng ngă mơneč plư abih bang ană ƀôn sang ta lĕ, kiăng mŭt laih dơ̆ng kiăng hmư̆ pơhiăp ñu. Tăp năng brơi tơpul anai ƀôdah pơčŭt tơpul adih. Hiư̆m pă lĕ ih ƀuh kơ tơlơi anai. Mơ̆ lĕ kơ tơpul lĕ klă biă, tơpul ană cộng sản anai, tơpul ană ƀôn sang ta yơh, tơpul ta tui ta ƀuh ană ƀôn sang ta hơnai lu tơpul lĕ. Tơpul wa Mơčăm anai, anai yơh. Tơpul Việt Tuyên ñu, lĕ tơpul ơi Mơtut, lĕ tơpul kơ tơlơi ană čư̆ dơ̆ng. Hơnai lĕ Yuan ñu mŭt tơma, tăm ñu mŭt tơma anai lĕ pơčŭt ană ƀôn sang ta hiư̆m pă, ñu kiăng pơ Thái anai lĕ kiăng hmâo ƀing tị nạn mơ̆n ur krao. Ur krao pơ sang si, sơtrun pơ Thái anai hiư̆m pă lĕ ih ƀuh lĕ anai lĕ. Snăn kâo ƀuh tui si kâo ƀuh anŭn tơlơi kơ tơpul anai tơpul adih Yuan ƀĕ đảng lu đảng. Sa čô Mi ñu hmâo dua đảng, dua tlâo đảng, laih anŭn ñu hmâo, ñu pia anŭn thượng viện, hạ viện. Tơlơi anŭn tơ mơ̆ lĕ soh yơh. Kơ yua dah anŭn tơlơi ur rêu anai kâo čang laĭ. Tơ dŏ tơ anai ñu bất hợp pháp, hmâo ră mă đầy đủ. Tơ ur rêu anŭn ñu hmâo ñu soh lăm mơdră. Sơ tải ñu pia dŏ tơ anai. Snăn anai yua mă dê lu mơ̆ sa čô tơlơi brơi dih, kơ tơlơi bruă dê lĕ ñu pia Thái Văn Đường. Snăn Thái Văn Đường ih nao ur. Ƀiădah anai sĕ tơlơi Y Quynh ñu mơ̆n ur. Ƀiădah tơlơi Y Quynh ñu arăng mă anŭn kơ yua dah. Thái mă. Anai yơh. Thái mă, kơ yua dah anŭn, Thái mă anŭn ñu pia anŭn čih mông leh, ră ăt ñu dŏ tơ anai, jih tơ anai, ñu mă, ñu mă, snăn. Anŭn tơ mơ̆ dưi ur ôh, kơ yua dah tơ anŭn dŏ tơ anai mơ̆ hmâo ră mă ôh. Snăn čih čang bruă anŭn tơ ƀuh anŭn arăng plư tơ, arăng ba tơ, hăng tơlơi rai luč đôč, tơlơi djai đôč. Mơ̆ hmâo tơlơi lĕ tơ ôh. Tơdah ñu anŭn phung ayŏng adơi ñu thâo anŭn ñu nao tơ anŏ UN, tơ tự do, tơ dŏ tơ Mi anai. Ñu nao tơ tar UN dih. Ñu mơ̆ lĕ tơ, tơ anai mơ̆ hmâo ôh đu ră mă ôh. Thậm chí tơ mơ̆ ƀat leh. Ră mă si UN ñu brơi leh kơ UN HCR. Ƀiădah arăng kơ dưi mă tơ mơ̆, kơ quyền mă. Ƀiădah anŭn ñu lĕ pia anŭn ala čar tăp ngư tơ Thái Lan anai ñu pia anŭn mơ̆ hmâo ký ôh, ñu pia 151 ôh. Snăn yơh, kơ ƀu ước ôh. Snăn yơh tơ ñu pia bất hợp pháp, hmâo hợp pháp ôh. Anŭn yơh tơlơi anai mơsĕ si tơ ƀuh mrâo anai hĭn mơsĕ si kơnuk kơna cộng sản ñu hrơi tơ ala Thái Lan anai, mrâo mlan pă anai mah. Blan mah. Ñu hrơi tơ anai, ñu gây áp lực Thái anai, ngă kơ dleh dai. Anai ayŏng adơi anai dih anŭn ngă anŭn mă bruă đa dŏ ƀơ̆ng huă anŭn dleh mơ̆n. Ƀiădah anŭn mơ̆ ayŏng adơi tơ ƀơi Mi dih. Mơsĕ si đa akŏ anai, đa akŏ dih. Mă bruă hăng phung si UN. Snăn ñu mơ̆ čang ñu tơlơi tơjuă ñu mơ̆ đăp năng, wơ̆t kơ tơlơi Y Quynh anai. Tơdah mơ̆ hmâo ayŏng adơi lên tiếng ôh Yuan pia anŭn. Y Quynh anai ñu srăng ba wĭt. Ƀiădah ayŏng adơi Yuan đe mơ̆ dih anŭn mơsĕ si Yuan mơ̆ Yuan mơsĕ si được lọc leh, Yuan, ñu pia Yuan Việt Nam Cộng Hòa ñu lọc leh mơ̆, snăn ñu lên tiếng, lu pô lên tiếng. Snăn ñu blŭ hơbĭt hăng mơsĕ si thủ tướng anai mrâo anai anŭn. Thái Lan mơsĕ si, Thái Lan ñu mơ̆ hmâo ba wĭt ôh. Snăn anai ñu khŏm mơ̆ lĕ tơkŭn truh mlan sa anai lŏ. Ñu ksiêm lăng, ñu duah nanao tơlơi soh, duah nanao tơlơi soh, ñu čang bi mdjiê. Ñu răm rai tơ. Anŭn tơ đăm tui hlui ôh, tăp anai tơlơi ayŏng anai adơi dih, yua dah ñu blŭ đôč, ñu ƀu ngă ôh. Mơsĕ si tơlơi đaŏ anŭn, tui si ñu čih kơ ƀuh Yakơ tơ dua lăm pluh pă, ơ ayŏng amai adơi. Tơdah sa čô laĭ ñu hmâo tơlơi đaŏ, ƀiădah mơ̆ hmâo bruă ñu ngă ôh, tơlơi đaŏ ñu djai. Snăn ñu blŭ đôč, ñu brơi tơ djai đôč. Ñu msur tơ. Mơsĕ si bruă kơ tơlơi hrơi 11 mlan 6 anai samơ̆. Tui si tơlơi Yuan ñu laĭ tơ̆n tức nước vỡ bờ kơ yua dah bruă mơ̆ng kơnuk kơna cộng sản anŭn mă lŏn tơ ñu pia Yuan pia càng ngày càng thu hẹp, càng ngày càng thu hẹp. Kơ wơ̆t kơ anŏ ia, sa Ia Katu truh Ia Tiêu ñu ngă êlan, ñu pia đường Hồ Chí Minh đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột, là thông qua quốc lộ 14, vốn đầu tư như 1.500 đến 1.800 tỷ, là thi công gần 1 kilômét. Trong diện tích bên anŭn ti kơ ƀuh anŭn êlan anŭn 39,6, gần 40 mét, chiều rộng như 12 mét. Sa diện tích anŭn cao su cà phê cây ñu pia cây hoa quả sa Ia Tiêu anŭn. Ñu ngă êlan thiệt hại biết bao nhiêu ñu pia anŭn. Kơyâo pơtâo arăng nao boh kơ arăng. Đã lâu năm từng năm. Ñu pia đền bù mơsĕ si anŭn, kơ lŏn sa tơ anŭn yơh. Tơ mơ̆ đền bù 200 triệu tơ anŭn, blơi anŏ lŏn kơ 200 triệu không được một sào. Anŭn, snăn yơh, ƀuôn sang čơp hrơi 11 mlan 6 ñu pia tức nước vỡ bờ, snăn yơh mơ̆ tơlơi. Ƀiădah mơ̆ mơ̆ ayŏng kăn ñu pia anŭn, phung Tô Lâm anai tăp tưm, čăp bi mdjiê anăk Đêga tơ hăng tơlơi ñu pia anŭn, ñu pia anŭn pirate. Hlăm tơlơi Yuan ñu pia anŭn khủng bố, mă tơlơi khủng bố anai čang brơi mdjiê tơ anŭn, ñu pia anŭn, kơnăl tôč ñu čang mdjiê săč čang brơi đe tơ mơ̆ dưi kơ ngŭ ôh. Sĭ thŭn 1975, tơlơi kơnuk kơna nao blah lŏn ala drei kơ ƀuh tui si kâo lăng tiểu sử ñu nao blah Dak Lak, ngày mùng 10 tháng 3 năm 1975 đến ngày 30 tháng 4 năm 1975. Kơ blŭ tơlơi Yuan. Hlăm anŭn sĭ si ñu blah drei mơ̆ tơlơi dưi lĕ sĭ ngă ñu tiŏ mơji, phăm ñu tuh tơ Campuchia dih. Anŏ đại sứ quán Prăng, Prăng ñu lĕ, ñu mă kơ lĕ ñu hành quyết kơ. Lŏ truh thŭn 2019 lĕ anŭn ñu mŭt mbĭt hăng sang Aê Diê, Đêga, hlăm ai Sơrkơk anŭn sĭ mơji Sơrkơk, ka mơ̆ rai dêm anŭn ka anŭn thai thŭn ñu mơji sĭ si thom dơ̆ng. Anŭn drei ƀuh hlăm hdruôm hră ñu čih kơ ƀuh klă sĭt. Boh tâo phŭn, jing boh tâo, jing lŏn drei, ñu mơji drei, sĭ jing čăm hĭ pơtâo anŭn tơm sang. Anŭn ñu pia pô thơ kĕ, msĕ si drei ƀuh anŭn msĕ si Sơrkơk thơ kĕ, lĕ ñu mơji mơ̆. Drei anai hĭn ñu tuah mơji mơ̆ drei. Kiăng djai djai lĕ kiăng. Snăn anai ƀuôn sang, ih tŭ săp tui hlơi săp Yuan anai, djai ai. Ih lăng mơ̆ kâo mbloh anŭn kâo mđung brei ih mđung dŏ rup. Ti Dak Lak Dak Nông ñu sĭ 7.000 hecta. Lĕ mấy chục nghìn hecta. Cà phê lŏn. Sĭ ngă ñu mơ̆ kâo mĭn ñu mơ̆ Hà Nội ti mơ̆ hrơi anŭn. Sĭ thâo mơ̆ lŏn tơm anŭn. Pô anŭn ƀuôn sang ta lĕ mơ̆ phŭn mơ̆ lŏn anai. Mơ̆ lŏn. Tơlơi anŭn msĕ si kâo ƀuh anŭn ñu mơ̆ một vấn đề. Sĭ vấn đề anŭn, vấn đề anŭn ƀuh yơh. Tui si ñu čih hlăm Yôhan 10, hlăm 10 ñu laĭ, sĭ ñu laĭ. Phung tlĕ hrơi, ñu tlĕ, ñu pơmdjai, ñu pơrai, chuyên về cướp và giết và hủy diệt. Ñu hrơi thŭn 1975, ñu hrơi ôh, ñu laĭ hrơi blah giải phóng, anŭn ta nô lệ, ñu laĭ. Hlŭn kơ Prăng kơ Mi. Ñu ôh ñu hrơi chiếm lŏn ala drei. Lŏn ala drei 50.000, 54.000 mét vuông. Nao mă tỉnh ñu pia tỉnh Tây Nguyên. Tây Nguyên. Snăn anai drei ƀuh kơnuk kơna ñu mơ̆ mơ̆ ba tơlơi đăp nang kơ drei. Kơnơ̆ng ayŏng adơi drei ƀơi Mi dih. Msĕ si, ih mŭt hă, ih duen hă. Mơ̆ dah ayŏng adơi anai dih mơkăn hă. Mục tiêu phung ñu anŭn čang brei anăk Đê drei mơ̆ tơlơi khul hơjăn. Čang brei anăk Đê drei mơ̆ tơlơi hơdip mơda, mơ̆ tơlơi tăp mơdưr. Ñu ƀu mơ̆ công ty, mơ̆ sang hră mơar, mơ̆ dŏ anai dŏ dih. Mơ̆ čang ngă hlŭn Yuan ôh. Anŭn anăk Đêga drei anŭn mơ̆ mơ̆ ôh. Mơ̆ mơ̆ ih săp Yuan. Snăn tơlơi mơ̆ săp Yuan anai, drei dŏ ngă hlŭn 48 thŭn ka lĕ. Yơh, yơh. Snăn kơ ƀuh. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ih ƀuôn sang ih mơ̆ leh, drei ayŏng adơi kơmơi tơlơi yơh tơlơi ruă ruê anai ñu sui thŭn leh ta ƀuh leh kơ kơnap. Tơlơi tơleh Yuan anai ñu plư ta đôč. Yuan ñu plư ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, tŏ mơ̆ng met wa ơi yă đưm đă hlâo dih. Ih luet kơ ñu plư mơ̆. Leh dơ̆ng, ih Bham Ñuôl, kiăng mdjai kơ mơ̆. Leh kiăng ƀă tlôn dơ̆ng. Yua mơ̆ thâo mơ̆ dŏ čar Mi leh kơ mdjai kơ mơ̆. Kiăng mdjai mă, mdjai wơ̆t ană kơ. Anŭn ta ƀuh hơdră leh lĕ. Samơ̆ hơdră leh anŭn ană ƀuôn sang Đêga ta thâo ƀuh ƀĕ ăt tơ mŭt hăng Yuan mơ̆. Yua ñu pă lĕ tơlơi anai lĕ tơ mŭt hăng Yuan. Yuan anai mdjai ta tơ mŭt hăng Yuan tơ mơ̆. Kơ Yuan anai, ba năm săp ih. Ñu mŭt hăng Yuan ñu mơ̆ dua lợi ích ñu. Lợi ích thứ nhất, ñu čang kơ prăk. Lợi ích thứ hai, ñu čang ngă grad, ngă khua. Ñu ƀu thâo ôh msĕ si Rơlan Lâm, ñu ƀu thâo ôh msĕ si Thông, ñu ƀu thâo ôh msĕ si Y Lương, lĕ Y Thiếp anŭn. Ñu djuai ana, dah kơtăk ñu đê. Ñu mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam đang lĕ ra ñu msĕ si, drei ƀuh anŭn ñu ru ƀuôn sang drei. Ñu laĭ kơ kơnuk kơna Cộng sản, ih ƀuh mơ̆ ih ngă kơ anăk Đêga drei. Kơ tơlơi ñu pia mă lŏn ala mơ̆ng drei djuh ia, mơ̆ng drei mơ̆ng thŭn 1975 truh anai 48 thŭn ka leh. Snăn ƀuôn sang mơ̆ drei ư ôh. Hơdră anai lăn anai. Ñu thâo luật čih. Ƀiădah ñu ƀu dŏ ôh. Phung anai mă bruă msĕ si lợi ích kơ prăk đôč. Lợi ích nhóm, lợi ích cá nhân, Yuan pia. Anŭn ta ƀuh met wa, ta ƀuh leh tơlơi hơdip anŭn, dah ta ngă kiăng hmâo grad, hmâo prăk djơ̆ ta ƀơ̆ng anŭn. Ƀu hmâo grad anŭn hlơi ta wê, hmâo grad anŭn ngă khua ta Yuan, anŭn yơh. Pơjing kơ ană ƀuôn sang Đêga ta, mơ̆ng kơ tŭ yua ta pô leh. Anŭn yơh dŭng pham ta mơkăn mơ̆ng anai pơanăp, tơlơi rơngai lŏn ala ta pô thâo, tŭm ƀing tơpul ngă bruă Yuan ñu ƀu thâo plih ôh, mơ̆ng anai mơ̆ng anai pơanăp. Leh tơlơi ñu sơtŭ tơlơi găn, tơlơi phiăn Đêga ta pô. Anŭn yơh tui ih ƀuh ră anai, ayŏng adơi plei pla ta dŏ čar rơngiao dih. Tui dah mơ̆ hing hơnai lĕ tui dah ƀuh dah bruă ƀơi tơpul mă bruă. Ih tui mơ̆ dăp ih. Kiăng kual hơjăn. Ƀu kiăng mŭt tơma pul dih pul anai sat lĕ yôm abih bang. Pơ ayŏng adơi met wa khŏm dŭn ta ta nao bĕ. Nao pơlir bĕ. Lăng bruă ta djơ̆. Pô hlơi thâo pô anŭn yơh kơ dŏ pơanăp. Leh dơ̆ng ƀing ñu anai yơh. Abih bang ayŏng adơi pô plei pla ta tui nao hiăp ƀing ƀơi UN anai. Ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ñu tui ƀing tuh prăk. Lăm sa čô ƀu hmâo lu ôh, kơnơ̆ng 10 prăk ăt tui ngă mơ̆n. Lăm 100 čô ƀu hĭ prăk anai yơh. Anŭn mă prăk anai yơh ta djru kơ ană ƀuôn sang. Ƀu djơ̆ ôh mă prăk anŭn djru pơ anih Việt Nam dih. Nao đầu tư công ty ta blơi rơmô, blơi lŏn, blơi sang anai dih ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi anŭn kơt lĕ. Kơnơ̆ng hmâo prăk anŭn pơit pơ Việt Nam kơnơ̆ng čem cộng sản đôč. Đầu tư kơ ană ƀuôn sang Đêga dih ƀu ôh. Yua anŭn mơi dŏ ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ grăp mơnit mông tăm yơh dŏ mơđung đĭ pơhiăp. Mơi kiăng met wa khŏm dŭn. Plei pla ta dŏ čar rơngiao brơi hmâo tơlơi pơmĭn. Brơi thâo gum gôp. Pô dih tŭ, pô dih tŭ ăt ƀuôn sang Đêga sơr đôč. Samơ̆ jơlan ƀơi ta lăng rơhaih biă. Jơlan ƀơi hmâo tơlơi djơ̆ hăng tơlơi phiăn ană ƀuôn sang. Jơlan anŭn ta nao bĕ. Tơpul ta ƀu lĕ, tơpul dih tŭ, tơpul dih tŭ, či čang ha sa đôč. Ta anăm hil pul dih ñi pô anai. Pô anŭn tơlơi anŭn jing Yuan ñu hŏk. Yuan ñu ĕp mơ̆ng kĕ anai yơh ñu mơdji dăng ta pô mơdua. Ñu lợi dụng nước đục thả câu lăm tơlơi Yuan ñu lĕ. Ñu lợi dụng pô anai, lĕ mơdji pô dih. Snăn anai hrăm hră ñu čih lĕ, kâo ƀuh hrăm hră tui či Markôs kơdrêč 2 lăn 24, 25. Ñu čih tơdah sang anŭn ñu ƀu kah pha găp ñu, ñu srăng rai. Tơdah čar anŭn ñu ƀu kah pha găp ñu, ñu srăng rai. Snăn anai kơnuk kơna msĕ si sa drei mông. Pơ phung anôk Đêga drei anai msĕ si êmô êmông. Tui si klei arăng lĕ. Anŭn pă drei êmô êmông anăm tăm kơnuk kơ si êmông, êmông gu, êmông dưi ƀơ̆ng ôh, êmông dưi ngă ôh. Tăn sa drei anŭn, drei ñu ƀơ̆ng kơbưi ƀiă tăm. Anŭn êmông nao jĕ anŭn ñu blŭ, ñu blŭ hmač ñu lĕ. Phung tlâo drei ƀu jăk ôh, ñu blŭ sat ih. Snăn ñu mtah pran, ñu tác động. Ñu tác động, kơnuk kơna ñu hay lắm, ñu tác động tư tưởng drei. Brei ñu phân tán kơ sự tư tưởng drei. Lĕ snăn čim ñu kah pha tơña, tlâo pă drei ñu mdji. Snăn ñu brei drei Đêga drei jing sa ôh. Tơdah jing sa anŭn, msĕ si lăm hdruôm hră Philip kơdrêč 2 lăm 2 ñu, thứ nhất là Yuan lĕ đồng tình yêu thương, thứ hai là đồng tâm, thứ ba là đồng tư tưởng, tlâo anŭn jing ngă drei ôh. Msĕ si sa ƀĕ kơmeh anŭn bê tông anŭn ñu mâo čuah, mâo ia, mâo samăng lĕ mâo kuăt, lĕ dŭm ta anŭn ñu jing ngă drei ôh. Ñu dưi đĭč ôh jing ƀĕ. Snăn ñu plư drei, plư pô anai, plư pô dih. Anŭn ih đăm, anôk drei, drei đăm hlue ôh. Ñu lợi ích kơ lĕ, lợi ích chung, lợi ích riêng, lợi ích cá nhân, lợi ích nhóm anŭn. Snăn čang kơ prăk kơ biang. Snăn prăk biang anŭn mâo rông ih sui ôh. Snăn anai hdruôm hră Aê Diê ñu laĭ tăn ih đăm đaŏ ôh, dua čô ngă kơ pô anai lĕ, kơ pô mkăn, kơ klei prăk. Mâo čuh kơ prăk. Ñu ƀu rai đôč. Anŭn yơh drei plei pla mông anai, čih mông leh tơ ayŏng adơi kơmơi hăng tơlơi yet lê, mông mơnit mông dơ̆ng mơi mđung tơlơi yet lê. Tơdah ƀing ih hmư̆ mơi pơhiăp ka ƀu tŭm lĕ ka ƀu găl ôh, rơkâo tơ ih ƀing lŏn gŭ. Leh dơ̆ng ƀing ih kiăng thâo klă, ƀing mông mơnit mông, ƀing tui dah ƀing ih khĭn iâu, hiăp trực tiếp kơ mơi, mơi hmâo mông lĕ lĕ. Bơni ƀuôn sang ƀing. Tui leh.